Hadi şey yapalım. Çok doğal bir öksürük şurubu Evet. yapıyoruz. Lüzumsuz antibiyotiklere hemen saldırmayınız. Lüzumsuz şeylere saldırmayınız. Doğal bir öksürük şurubu. İyi dikkat ediniz. Evet. Ne var içinde? Bir tane kara turbun suyu var. Suyu. Suyu var. Yani katı meyve sıkacağından sıktık. Koy. Hadi bakalım koyuyoruz. İyi dikkat ediniz. Şöyle Yarım bir kök zencefilin suyu. Zencefil. Bunun suyu. Suyu. Evet bak Evet. nasıl çıktı suyu. Sonra ne var? Yarım limon suyu var. Limonun suyu. Evet. Ve bir çay kaşığı da dut pekmezi var. Ama bunu harnut pekmeziyle de yapabilirsiniz. Ağzınıza sağlık. Evet, Keçi boynuz yani pekmeziyle evet, keçi yapabilirsiniz. boynuzu, üzüm pekmezi Dut pekmezi olur. üzüm pekmezi olabilir. Biz dut pekmezini tercih ettik. Kara dut da olabilir. Kara Hepsi dut da olur. olabilir. Hepsi olur. Çevir. Hepsi olur. Bir Karıştır de böyle güzelce. çocuklarınıza değil mi tam böyle zamanında sabah Evet. bir tatlı kaşığı vermiştim ben kızıma. Akşam bir tatlı kaşığı verdim. Kardeşim. Ve onu kandırdım. Nasıl kandırdım? Böyle şurup şişesini hiç atmadım. Hemen onu da yapalım. Evet siz Nerede de böyle bu hunimiz? kandırabilirsiniz. Harika bir metot. Herkese tavsiye ederim. Bunu doktor verdi. İçmen lazım dediğiniz zaman öyle güzel içiyor ki o çocuklar. İyileşmek için. Bakın aynı şuruba da benzedi. Bakın. Şimdi onun içinde belli olmayacak ama şöyle İşte geleceksiniz çocuğunuz yanına. Hadi bakayım aç bakayım ağzını. evet. Hadi Sabah yavrum. bir, akşam bir. Hadi afiyet olsun. O şifa olsun diyeceksiniz. Harika. Nefis. Boğazı da yakıyor birazcık. Evet Ha, sen sevgili. de mi istiyorsun? Bana da ver diyor. Peki ablama da verelim. Öksürü. Dur öksürüğünü. Aç bakayım Gel ablam ağzını. gel canım ablam. Yapmışsa belki şifam olur. Hadi şifa olsun. Ablam da iki programa geldi ha. Kulağını tamir ettirdi. Bedenini tamir ettirdi. Bir de öksürüğünü giderdi. Oh. Şifa olsun şifa. Valla bir şey aynı ötür şeklinde değil valla. Aynı evet öksürük şurubundan iyi. Gerçekten Bebelere öyle. yapabiliriz Hafif vallahi. boğazda yakıyor ama çok hafif. Yansın yansın. Ama buzdolabında tutuyorsunuz. Unutmayın sakın.